Arsebispu Arkidioseze Dili, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, fó krizma ba sarani Parókia Becora besik 2000, iha serimónia selebrasaun festa Mahein Parókia Becora. Sarani Parókia Sagrado Coração de Jesus Becora, domingu ne'e, selebra festa Mahein Parókia nian ho misa agradesimentu. Iha selebrasaun festa padroeiru Parókia Sagrado Coração de Jesus Becora ne'e, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva fó krizma ba sarani parókia hamutuk 1800. Iha omilia, Dom Virgílio dehan, ho ksolok boot sarani Parókia Sagrado Coração de Jesus Becora halibur hamutuk halo festa Sagrado Coração de Jesus nian. Sagrado Coração de Jesus mak Mahein Parókia Becora, tanba ne'e komemora loron kmanek ne'e festa ida komunidade sarani Becora nian. Tanba ne'e momentu furak ne'e la'ós de'it atu agradese ba di'ak oioin ne'ebé simu husi Jesus Futar Fuan Santu, maibé liuliu ninia domin mai sarani hotu. Tanba katak Dom Virgílio, iha Jesus mak ema hotu bele haree domin, bele sente domin, no iha Jesus mak bele koko domin, aprende atu hadomi hanesan nia. Katak sasukat domin nian mak hadomi la ho sukat. Halibur hamutuk iha lokraik ida-ne'e halo festa Sagrado Coração de Jesus ninian. Sagrado Coração de Jesus mak Mahein Parókia Becora. Ohin dadeer misa domingu nian, no loraik ita komemora loron kmanek ida-ne'e, festa ida komunidade sarani Becora sira-nian, festa sarani hotu ninian, festa ita hotu ninian. Momentu furak ida mai ita, la'ós de'it atu agradese ba di'ak oioin ne'ebé ita simu husi Jesus Futar Fuan Santu, maibé liuliu ninia domin mai ita. Iha nia ita haree domin. Iha nia ita sente domin. Iha nia ita koko domin. Iha nia ita aprende atu hadomi hanesan nia. Katak sasukat domin nian mak hadomi la ho sukat. Dom Virgílio mós dehan tan, domin katak la'ós laran makerek, onestu, sinseru, domin katak transparénsia ba malu, la subar iha família, buka atu fahe malu, domin katak la ko'alia lia bosok, la ko'alia lia falsu. Iha fatin hanesan, Amu Pároku Parókia Becora, Padre Bernardo Domingues Pereira Paiva, mós hato'o agradese ba Dom Virgílio Kardeál ne'ebé ho disponibilidade bele mai selebra festa padroeiru nian, hodi fó krizma ba parokianu sira ne'ebé seidauk simu krizma. Uluk-nanain, hakarak hato'o agradesimentu wa'in ba disponibilidade tomak ne'ebé Kardeál nian. Dezde horisehik to'o ohin hamutuk iha ne'e, fó krizma ba ita-nia alin sira, inan-aman sira, parokianu sira ne'ebé seidauk simu krizma. Nune'e agradese tebes. Iha mensajen ikus, Amu Pároku mós hato'o parabéns ba krizmante sira, inan-aman sira, no husu atu kontinua hatudu identidade hanesan ema sarani, sai sasin kona-ba Kristu. Krizmandu sira ne'ebé simu ona Espíritu Santu, brani atu haklaken buat ne'ebé loos, defende buat ne'ebé loos, no ko'alia buat ne'ebé loos. Misa Mahein Parókia Becora ne'e prezide husi Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, akompaña husi Amu Pároku Parókia Becora, Amu Vigáriu, no mós Amu konselebrante sira. Antes hahú misa, sarani Parókia Becora akompaña Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, hamutuk ho amu konselebrante sira no membru Konsellu Pastorál, responsavel bairru sira, hala'o prosisaun lori Ilha Sagrado Coração de Jesus husi igreja ba Gruta Ave Maria. Josefa Parada, STL News.